Nyob zoo na, hnub no na, nplej siav siav ces tuaj hlais hlais nplej tsaus ntuj ntais no na, mam li los txog rau ntawm teb zaub no na, twb tsaus ntuj lawm lauj. Teb chaws Los Tsuas na, muaj hav tsawb ntsuab pes xiab, vim tias lub caij ntuj nag tab tom dhau ces toj tsuag los tej ib puas yam tsav txiv laj txiv xwm los kuj zoo ntsuab xiab na. Los de zaub mus noj na. De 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 ces nplooj zaub pov pawg lug no thiab na. Ho pauv zaub tej. Saib nplej na, nplej kuj daj daj tom no thiab na. Nplej ces daj rhuv ces pib txog ncaij nplej siav lawm lauj. Nplej siav lawm ces ho yuav hlais nplej tag ces yuav paj rau tsiab peb caug thiab lauj. Tab sis xyoo no muaj COVID-19 lawm ces xyov peb caug lawv hais tias nyias yuav noj rau nyias lub zos xwb no ces xyov yuav zoo li cas lauj. Niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob peb teb chaws Los Tsuas na. Ntawm no yog nyob rau hauv xeev Nab Qhoo Luas Vees Cas na. Yog peb cov kwv tij Hmoob nyob ntawm no sawv daws thiab nrog rau peb thiab na. Nplej tab tom pib hliav, nplej tab tom, thov txim, nplej tab tom pib siav daj vog lawm na. Tsaus ntuj thiab ces yees me ntsis no rau peb tau sib tog qab saib xwb. Muaj dab tsi los mam ho li yees txuas ntxiv tom ntej no na. Vim ntuj tsaus lawm yuav tau rov qab mus vaj mus tsev thiab. Sawv daws los yeej khwv khwv kawg thiab nyob rau teb chaws no na. Hlais nplej tag, yig zaub tag, de zaub tag ces twb yog tsaus ntuj ntawm qhov muag no thiab na. Cov kwv tij Hmoob na. Ua ntej kuv mam de los, kuv mam de mas ntsis qhov ntoo kuv mam de los. Lawv hu tias kom de nplooj ntsis qhov ntoo mus noj thiab no na. Coj nej mus saib nplooj ntsis qhov ntoo tom no na. Yog nplooj ntsis qhov ntoo na, siab kawg kiag thiab na. Ntxoov, ntxhov nyo ntxoov nyo xwb na, zoo tas tas na. Cog laib ntau thiab. Yees me ntsis no rau peb sawv daws tau saib na. Muaj li cas los mam ho yees txuas ntxiv. Vim lub ntuj tsaus lawm tiag tiag, yuav tau rov qab mus so na, tag kis yuav pib tuaj hlais nplej los mam tuaj dua. Tsis muaj dab tsi thiab, qhov video no ces yees ua ib qho chaw nco rau yus thiab ho rau peb sawv daws tau saib me ntsis me ntsis hais tias txog lub caij no lawm tiag tiag nyob rau tam sim no na, xyoo 2020 na. Xyoob ntoo los loj siab vuas thiab yiag kawg thiab na. Peb mam sib ntsib dua rau lwm qhov video na, zoo siab ua tsaug ntau na.